nyei buonv-sin. Laengz zingh maanc sic Ziouv Yesu hingh jiex dorh ziec deix Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Zuqc ziex naaiv nduov horpc zuqc dauh dauh yungz ga'naaiv nduov fungc horpc, Tin-Hungh lauh deix lorqc, mv baac yie mangc yie lorqc gorngv mueiz lorqc, zuqc ga'maah aav lamh gorngv 18 hnyangx caux dorh daaih. Mv baac se laengz zingh da'yietv diuc, tov laengz zingh mienh muoz-doic yaac nduov yiem naaiv ih hnoi buangh jienv ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic diuc se nduov mbuo jiu-baang doic dauh dauh se baac baengh orn nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Nduov da'yietv laengz zingh leiz-baac, leiz-baac gengh ziux guangc youh camv haic. Yiem Salem daaih naaiv, aengx Ye^lu^saa^lem, aengx Salem daaih naaiv, Ye^lu^saa^lem se gorngv ninh naaiv daaih kungx hnangv tiux hnangv, yaac mangc laengz zingh duqv buatc ninh. Zuqc ziex norm hnoi naaiv yie mbuox Yunh Jiex dauh nauz tengx yie nduov taan Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv bun mienh muoz-doic tengx jienv muangx nor. Naaiv ninh gorngv m'zing maaih jienv baengx maeqv nor wuov, maiv duqv, m'zing mv nqoi daaih maeqv, mv hiuv naaiv ninh gorngv mv nzueic nziex tengx mv taux, se nduov mv benx hnyouv. Mbuo yiem naaiv caux maaih lauh yiem nqa'haav hingv maaih ziex ziepc nzunc tengx mbuo maaih. Ih hnoi nduov Tin-Hungh nyei waac se oix bun taux nduov mienh muoz-doic caux jienv zaah mangc. Ih hnoi yie oix gorngv deix janx waac mv baac maiv duqv haih gorngv duqv mbu'ziex mv bei, gorngv i nyungc waac nor nor dangh ndongc haaix bungx ndongx bungx lorqc deix duqv gorngv nyei jauv mi'aqv. Yie Ging-Sou mv yiem Ging-Sou naaiv, haaix dauh yaac duqv gorngv jiex, gorngv mbuo yaac camv gorngv mienh muoz-doic hiuv nzung, cingx gorngv baaux baac mbuo yaac jangx duqv. Zien nor zungv zuqc longc Ging-Sou aqv, zungv baaux baac nzung zuqc zunh ei jienv nzung mienh zungv duqv mi'aqv. Mv baac nduov mbuo se dorh Ging-Sou daaih paan gorngv oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, yie tov daux gaux bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo oc, bun Singx Lingh dorh jauv mbuo, mbuo hnangv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Dorn, yie laengz zingh meih bun Singx Lingh caux mbuo dongh yiem njaaux yie mbuo benx yie mbuo nyei fin-saeng se Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi yie mv puix meih, yie souv jienv naaiv jiu-baang mienh muoz-doic nza'hmien oix taan Ziouv nyei nduov kuv fienx bun jiu-baang mienh muoz-doic taux jienv hoqc. Mv baac tov Zaangc Diex Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie gorngv nyei waac ei meih za'eix dorh jauv yie, yie za'gengh hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Okay, ih hnoi mbuo mv nzunc mbuo ganh gorngv nyungc, I try to speak two languages today, but sometimes, a lot of time when you speak two languages, you always miss something, some part of the important thing. That's why I try to make it all our youth to understand what I try to say in here today. So we say three laws. Maaih buo nyungc dingh laaih. Maaih dingh laaih haaix nyungc dingh laaih lorqc, mv baac buo nyungc longc jienv jiex nyei dingh laaih nyei jauv. Hnangv nor three laws. Mbuo mangc gaax haaix nyungc dingh laaih, haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc dingh laaih, haaix nyungc dingh laaih. Mbuo mienh naaiv dingh laaih nyei jauv naaic, mbuo mienh ganh yaac dingh laaih, mienh nqemh dingh laaih, yie dingh laaih jiex mingh, buonv ga'nyiec dingh laaih, ziangh hnoi yangh ga'jauv lamh daic aqv, duqv jiex nyei. Da'yietv nyungc dingh laaih nyei jauv mbuo gorngv taux gorngv, mienh muoz-doic buatc yungh dingh laaih. Jaa-ndaangc gorngv taux yungh dingh laaih nyei jauv, yie oix gorngv taux yungh se hnangv haaix nor yungh, maaih i setv, maaih setv naaiv cuotv siang faetv wuov, yungh normh hoz dongh nyungc wuov, dongh nyungc heuc goat wuov. Nyungc ninh ba'gi yungh nor. Nyungc nyei ba'gi yungh nor, mbuo zuqc zoux carpet, zoux m'sieqv dorn lui-guaan lo haaix buov wuov. Nduov goatv nyungc cuotv siang faetv faetv nyungc aqv, nyungc aqv, m'zing yietv yietc nyungc ga'nyungc. Mv baac mv nyungc naaiv ninh maiv ceux mbu'ziex. Mbuo gorngv taux yungh, gorngv taux deix yungh nyei jauv bun mbuo hiuv duqv deix weic haaix diuc mbuo dorh dauh beiv taux yungh. Yungh naaiv jangx gorngv ninh nyei m'zing naaic hnangv gorngv lungh opv hnangv nor, ninh mangc duqv 60 yard nyei dorngx hnangv. Gauh go deix naaic ninh zieqv mv duqv. Mv nyungc yungh naaiv yaac hngongx deix nyei, nduov, suonc nyei, hngongx nyei. Ninh ganh mingh hnangv nor, mbuo buatc yungz yungh nyei mienh ndongc haaix zuqc maaih diuh biaav ngau nyei, nanv jienv biaav ngau mingh aqv. Mingh dangh yungh lorz mv buatc jauv nor, ninh hnangv haeqv jienv daaih, ninh yaac taux nyanc baac miev ziangh hoc ninh mbuo aengx zunc jienv nzuonx, horngh jienv nzuonx. Okay, talking about sheep. Sheep is different from goat because sheep is very humble. Ninh suonc nyei oc. And then the eyes not, they are eyes not very good, not very well can see good, not can see not very far. Probably maximum about 60 yards. That's why they say when they foggy like this. So that's why a lot of time you see the people, the shepherds always walk in front of them or behind them, try to get them to where they wanted to. So sometimes they can come back home by themselves. That's what they have, they have to take care of that. Mv deix yungh naaiv, mbuo mangc taux mv deix yungh mbuo buatc naaic hnangv nor, mbuo se daaih nduov maaih eix leiz Ging-Sou gorngv hnangv norm dorngx yaac gorngv taux gorngv yungh hnangv, gorngv taux wuov nyungc naaiv yungh maeqv maeqv, dongh naaiv ninh maeqv fih hnangv nyei lorqc, mv baac wuov nyungc aqv, yungh m'normh hoz, wuov nyungc yungh m'normh bieqc, mbuo hiuv duqv mbuo mv nanv mangc aqv. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv yungh nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou yie buatc mbuo an jienv norm fangx gorngv taux gorngv buatc hiuv mongx jienv nyaah, mv dongh nyaah mongx jienv za'baengx nyaah nyei, yungh yiem wuov nyei. Yie gorngv taux gorngv yiem Lugaa Sou 15 zaang da'yietv yiemc lorz da'cietv yiemc, mienh muoz-doic, yie mv mborqv njiec naaiv mv baac yie gorngv mingh yie mv doqc Ging-Sou zuqc yie duqv buih an jienv nqorngv-famv gorngv taux gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo yaac bieqc hnyouv taux gorngv mv diuh mv buonv Ging-Sou, mv yiemc Ging-Sou gorngv taux mv norm waac-beiv nyei wuov eix leiz mi'aqv. Yie gorngv deix mbuo zuqc bieqc hnyouv nzengc. Hnangv nor Ging-Sou yiem naaiv Lugaa Sou, Luke chapter 15, verse 1 to 7, it talks about yungh dingx laaih, talk about the lost sheep. Nduov yungh dingx laaih ninh gorngv maaih dauh mienh nor, Ziouv Yesu gorngv maaih jiex ndaangc norm ziangh hoc Ziouv Yesu yiem norm biauv nor bieqc mingh nyanc hnaangx yiem wuov nor, maaih mienh gorngv taux complain, gorngv, O, Yesu naaic gorngv ninh gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, zuqc ga'naaiv mingh caux zuiz-mienh nyanc hnaangx bieqc zuiz-mienh nyei biauv. Yesu se daaih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, O, gorngv diuh eix leiz jauv nyei eix leiz nduov waac-beiv bun muangx gorngv, maaih dauh mienh, yiem naaiv Ging-Sou oc, mbuo mangc nor buatc ninh gorngv, you can read your Bible, Luke chapter 15, verse 1 to 7. Ninh gorngv maaih dauh mienh maaih 100 dauh nyungc nduov ba'gi yungh. Mv baac maaih norm hnoi mingh yungz gorngv maaih dauh nzuonx daaih biauv mangc nor, ninh gorngv haaix gorngv buatc maaih dauh dingx laaih mi'aqv, mv buatc mi'aqv. Saau mingh saau daaih maaih 99 dauh hnangv, maaih dauh dingx laaih mi'aqv. Naaic gaax ninh gorngv ninh zorqv deix 99 dauh an jienv wuov biauv, mbuo nyei tiuv daaih nqaang miuc hnangv naaic, yie mbuo ganh mbuo longc nqorngv-famv hnangv mangc, imagination yaac hnangv mangc gaax. Hnangv gorngv mbuo mingh ndau lomh ndiev naaic, ninh gorngv mbuo nyei yungh dingx laaih fai naaic mbuo hnangv nor, mbuo zorqv daaih hnamv taux maaih ziex nyungc guaax hnyouv nyei jauv camv. Okay, if you go out there and then you lost one of your sheep or your donkey, your pet, what you gonna do? You worry about it, so you have to run back to find it, right? You don't want to, okay, let him die, forget about it, let the dog eat whatever is happen to him. I don't care. You think about it? No. You worry so much. You have need something, what those left at home, and then you run out to find that one. Nor ninh cuotv mingh lorz dauh. Mbuo hiuv nyei, eix leiz ninh gorngv taux gorngv mv dauh yungh dingx laaih mi'aqv, ninh nyei ziouv zorqv 99 dauh an jienv biauv, cuotv mingh lorz dauh. Ninh lorz ziouc mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih mbuo hiuv duqv weic naaiv mbuo maaih eix leiz, mbuo maaih naaic nyei waac caux jienv. We have a question, and then the answer in here too. So I'm not gonna read through the Bible, but I'm gonna talk about this story, and this parable story. Ninh gorngv naaic nyei waac naaic gaax taux gorngv, weic haaix diuc nduqc dauh yungh dorn dingx laaih hnangv, ninh nyei ziouv yaac oix zuqc guangc jienv ziangh hoc mingh lorz? What is the reason for the owner of this little baby, little sheep, wasting his time, must went out to find him? Weic haaix diuc mbuo hnamv daaih maaih haaix diuc? Hemx duqv orv nyanc fai? Mv duqv yungh dorn nyei orv nyanc fai? Yie hnamv daaih mv zeiz. Weic ninh gorngv weic hnamv korv-lienh guaax hnyouv taux, because of love, the compassion and worries about. Weic haaix diuc zuqc worry, weic haaix diuc zuqc guaax hnyouv taux dauh yungh dorn nyei jauv? Number two, yungh se maaih maengc nyei saeng-kuv. Okay. Hngongx nyei m'zing yaac maiv njang, mangc maiv duqv go, ganh maiv buatc, ganh lorz maiv buatc jauv nzuonx, haih nyei, daic, haih daic nyei, maaih dingc ziangx ziangh nyei ziangh hoc, ziangh nyei ziangh maengc. Sheep is a live animal, as has not very good eyes, could not find way to come home by itself, has limit time to live. Yungh se saeng-kuv hnangv mbuo nor haih daic nyei. Ziangh daaih yietc hnoi jiex mingh, mingh taux mbu'ziex hnoi mbuo mv hiuv duqv haih daic nyei. Aav dangh buangh ciouv la'haiz, mbuo buatc hnangv jangx yie an jienv dauh wuov ga'nyiec naaic, mbuo an jienv dauh hieh juv za'baengx muangx jienv wuov. Yungh dingx laaih nyei ziangh hoc, mv hiuv duqv nyei fai oc. Hieh juv yaac mangc jienv oix nyanc orv nyei ga'naaiv yaac lorz mangc nyanc jienv yungh mingh. Maaih ziex nyungc nda'maauh, domh naang lo haaix, jiepv lo haaix yaac haih nyanc. Yungh naaiv haih dingx laaih haih daic, mv zeiz gorngv daaih yiem juv haih bieiv naaiv ga'naaiv mv oix nyanc mv zeiz. Hnangv nor nduov mbuo buatc ninh se daaih aqc zuqc cuotv mingh lorz. Mbuo mangc taux gorngv mv nzunc naaiv dauh yungh se beiv taux haaix dauh. Mv dauh yungh se beiv taux haaix dauh. Who is this ship about? Haaix dauh, dauh yungh haaix dauh? Eix leiz se gorngv taux jangx mbuo maaih deix mv duqv bieqc maengx caux jienv nduov daux gaux weic naaiv muangx guangv muoc. Muangx guangv muoc jiex daaih bung hnoi se jangx jiex ndaangc mv gaengh daux gaux ziangh hoc ninh benx yungh dingx laaih. Ih zanc ninh lorz buatc daaih, ba'ziouv lorz buatc dorh nzuonx daaih. Se hnangv nor eix leiz gorngv taux gorngv mv dauh yungh se beiv taux dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei gorx-youz yietc zungv. Mv dauh yungh naaiv se haaix dauh se benx nduov naaiv, dongh nduov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei zuqc mbuo nyei gorx-youz nyei die maa ong-gux muoz-doic cien-ceqv, juangc laangz mienh, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh ganh dingx laaih. Mv dauh yungh naaiv ninh dingx laaih jauv ninh mv hiuv duqv ninh ganh dingx laaih. This sheep will lost, or it doesn't know that himself is lost. Mbuo buatc maaih ziex dauh niouv jienv Mercedes-Benz ndau laangh horngc, niouv jienv BMW, niouv jienv Lexus la'haaix, Tesla la'haaix, ndun bieqc ndun cuotv ndau laangh horngc, muonc gorngv mv baac maaih nyaanh ziex baeqv billion nyaanh yiem jienv gu'nyuoz nduov ธนาคาร. Mv baac maaih deix ninh mv hiuv duqv gorngv ninh dingx laaih. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo longx yiem longx nyanc longx nyei, maaih zinh zoih camv nyei. You see a lot of people driving Lexus car all on the streets, have a lot of money in the bank account, but many of them, they don't know they are lost. Not only the body lost around in Los Angeles or in LA, New York, something like that, not like that, but the soul is lost. Ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo lingh wuonh dingx laaih mi'aqv. Hnangv dauh yungh nor, nyanc jienv miev mingh haaix duqv miev gaam gau, kuv gau, lunx gau, yaauc daic, mv hiuv duqv gorngv hngorngv hungx jienv daic nyei jauv mingh. Mv hiuv duqv hungx jienv daic nyei jauv lorz jienv ziangh hoc mingh, nanv jienv ziangh hoc mingh mv hiuv. Haaix dauh se benx naaiv deix yungh nyei ziouv? Who is the owner of this sheep? Haaix dauh benx ba'ziouv? Ba'ziouv se Tin-Hungh aqv, mienh muoz-doic aac. Ba'ziouv, yie Ziouv Yesu gorngv, yie se benx nduov yungh ziouv. Yie dongh diuh gaengh, haaix dauh nduov yungh yangh naaic bieqc yangh naaic cuotv lorz nyanc nyei jauv yiem naaic, yie benx ba'ziouv, yie goux ninh mbuo. Ninh se yie nyei maengc weic naaiv deix yungh. Ziouv Yesu ninh ganh gorngv ninh benx dauh yungh nyei ziouv. Ziouv Yesu daaih benx mbuo baamh mienh nyei ziouv, benx mbuo baamh mienh nyei lingh wuonh nyei ziouv. Hnangv nor mbuo lingh wuonh se mbuo tauv jiex bieqc cuotv nyei nduov jauv. Janx-Taiv waac se gorngv, โอ้ คนตายไร้วิญญาณ. คนจะไร้วิญญาณ se gorngv mv maaih qiex tauv aqv. Dauh mienh aeqv, benx sin mingh, daaih daaih benx sin nyei, yietv daic mv maaih qiex naaiv benx sei mi'aqv. Janx-Taiv gorngv, mv gaengh daic ziangh hoc nduov benx sin zaangc nyei, mv baac daic naaiv benx sei mi'aqv, zaangc benx ศพ mi'aqv. Hnangv nor se gorngv benx ศพไร้วิญญาณ, เป็น คนที่ไร้วิญญาณ, gorngv mienh mv maaih wuonh mbaeqv nyei mienh se benx daic mi'aqv. Hnangv nor nduov Ziouv Yesu gorngv Tin-Hungh se benx mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc. Haaix dauh horpc zuqc cuotv mingh lorz, tengx lorz naaiv deix yungh fai naaiv dauh yungh, yungh dingx laaih, dongh dauh yungh dingx laaih haaix dauh lorz? Bun ba'ziouv ganh cuotv mingh lorz hnangv. Mbuo se Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei nduov goux, tengx ninh goux yungh nyei mienh. Dongh mbuo zueiz jienv mv deix ih hnoi mv deix mbuo cuotv mingh lorz yungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie buatc taux nduov ndoi mbuo nduov da'miangh mbuo caux nyingv nziex mbuo, yie heuc nyingv nziex ih hnoi nor, haih lorz duqv buatc yungh dingx laaih se buatc muangx muoc mbuo, mbuo heuc lomh nzoih cuotv mingh heuc mungz maetv mungz maetv nyei heuc, heuc gau buatc daaih. Ih hnoi mbuo buatc mbuo yungh daaih nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Mbuo deix yungh naaiv nzuonx lorz buatc, maaih mienh lorz buatc mbuo ndaangc, daaih mbuo aengx mingh lorz ziex dauh. Zinh ndaangc Kalawe mbuo maaih ziex dauh yiem Janx-Laauv deic-bung ninh mbuo lorz mbuo mv deix, lorz mbuo nyei die, mbuo nyei ong la'haaix lorz buatc mbuo daaih. Ih zanc mbuo aengx nzipc jienv lorz jienv mingh, benx zuqc mbuo lomh nzoih tengx jienv heuc lorz mbuo yungh, mbuo yungh dingx laaih, mbuo nyei muoz-doic dingx laaih. Mv zeiz gorngv dingx laaih lorz mv buatc mv zeiz. Yie gorngv dorngc hnangv gorngv maaih dauh maaih norm wuov domh party hlo nyei, maaih norm งานฉลอง hlo nyei, hnangv gorngv mbuo dorh jienv gu'nguaaz mingh, gu'nguaaz dingx laaih mingh nor, mbuo hnangv nor nzuonx mingh aqv, nzuonx biauv, mbie mbuox biauv mangc TV fai? Yie hnamv daaih mbuo zoux die zoux maa zoux ong zoux gux mienh hnyouv maiv hengh. Ga'gaan nyei maaih haaix nyungc yaac baac guangc jienv wuov, oix zuqc tiuv da'gaan mingh lorz. Gu'nguaaz dingx laaih, gu'nguaaz mingh dangh haiz nyei maa heuc jienv mingh hnangv da'yungh nor. Mbuo zoux ong zoux gux mienh, zoux domh mienh yaac heuc gorngv laangz nzauc nauc jienv mingh, heuc jienv mingh lorz mbuo fu'jueiv hnangv. Yietc ziangx mbuo ziouc zuqc cuotv mingh lorz. Mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv tengx jienv mbuo maaih buonc benx norm gong nyei mienh, responsible, who the one who's supposed to go out and find this lost sheep. All of us, everyone sit over here, we are the worker of God. We, our duty is go out to find the lost sheep. Not only the sheep, the one in the animal down the zoo, but the soul of the human being, the soul of your brother, sister, your relative. Ok, mv nzunc yie lorz buatc daaih nyei ziangh hoc, maiv daan nduov mbuo jiu-baang doic aengx hneiv hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv mbuo buatc mienh hiuv jiex wuom nyei leiz liuz nor, mbuo aengx hneiv gorx, mbuo souv ga'naaiv cuotv daaih qam, cuotv deix qam zietc, cang ngaetc nyei yaac maaih. Mbuo buatc hnangv nor, weic zuqc nyungc Ging-Sou gorngv maiv daan mbuo nduov jiu-baang doic aengx hneiv buatc mienh, laanh mienh bieqc mbuo jiu-baang doic gu'nyuoz leiz-baaix dorngh hnangv. Mv baac yiem tin-dorngh guoqv, Tin-Hungh nyei fin-mienh, Tin-Hungh nyei tin-sai gauh a'hneiv jiex. Yiem wuov tin-dorngh guoqv a'hneiv ziangh hoc ninh mbuo celebrate, ninh mbuo a'hneiv zipv taux norm lingh wuonh bieqc. Mv gunv mbuo mv gaengh daic, mv baac mbuo lingh wuonh mbuo duqv fiev njiec wuov Tin-Hungh nyei tin-dorngh guoqv nyei daan mi'aqv. Ninh mbuo tin-sai a'hneiv gau, ninh mbuo a'hneiv ziangh hoc celebrate ziangh hoc, mv zeiz gorngv mbuo champagne koi pokv sungv dongh mv zeiz hnangv naaic, mv baac ninh mbuo ceng Tin-Hungh gapv duqv doic, Haleluyaa, ceng Tin-Hungh, a'hneiv mbuo Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, zipv norm lingh wuonh nzuonx daaih lorz ninh. Mv dauh mienh mbuo mienh muoz-doic duqv njoux mi'aqv. Hnangv ba'hnoi yie gorngv mbuox mienh sieqv dorn, yie gorngv, mbuo mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv hnangv zoux saeng-eix nor, haaix dauh lorz buatc yietc nyungc saeng-eix dongh wuov haih lorz duqv nyaanh camv nyei, yaac lorz siepv nyei, yaac mv dorngc leiz nor, mbuo haaix dauh mbuo mbuox ndaangc jiex. Yie sienx gorngv mbuox mbuo nyei family ndaangc jiex, mbuo nyei die lorz buatc nor zuqc mbuox mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei laangh, mbuo nyei, mbuox jienv mingh, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv mbuox jienv mingh. Ga'hlen mienh maaih deix caux dingc jienv mv mbuox. Zeiz saah? Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv mbuo gengh aqc zuqc nduov hnangv nor, mbuo funx gorngv jaaix ga'naaiv mbuo mbuox mbuo cien-ceqv mbuo lorz daaih yungh. Okay. Last time I talked to my wife, I told my wife, if suppose one of us found a business that make money very easy a lot at a time, so who you supposed to tell first? Who you want to tell first? I believe that your family, immediate family first, right? And then after that, you might go out and tell your best friend. But some of them, you be secret, say, "Oh, don't tell them. I have to keep it secret." The same thing. Ih hnoi mbuo buatc yiem naaiv mbuo oix caux mbuo nyei muoz-doic mbuox gorngv mbuo buatc Tin-Hungh, mbuo Ziouv Yesu longx haic nyei nduov ziangh maengc nyei Ziouv dongh mbuo jiex mingh. Okay, next. Mbuo gorngv taux gorngv zinh dingx laaih, lost coin. Yie a'ndongc naaiv penny hnangv oc, mv baac zien-zien gorngv norm coin mv zeiz dongh naaiv sample hnangv. Naaiv norm nyaanh yaangh hnangv, mv maaih jaax-zinh, mv norm jaax-zinh mv maaih baac. Zien-zien norm jaax-zinh gorngv taux yiem Ging-Sou naaiv maaih jaax-zinh longx haic. Ok, ninh gorngv zinh ndaangc, zinh dingx laaih, lost coin, caqv-bouc dingx laaih, accidentally lost. Caqv-bouc dingx laaih. Mbuo maaih baac baac dingx laaih, caqv-bouc dingx laaih. Mv norm naaiv se jangx mv norm wuov ninh dingx laaih, ninh mv hiuv duqv ninh ganh dingx laaih. Se jangx wuov yungh dingx laaih, ninh mv hiuv duqv ninh ganh dingx laaih. Mv baac mv norm naaiv caqv-bouc dingx laaih, accidentally dapv jienv la'buoqc, la'buoqc tongx kuotv mingh, jienv dapv yietc bling, liuz jienv zaux mingh, mbuo mv hiuv yangh jienv jauv mingh. Fai, aeqv, mbuo yaac an jienv hnamv dorngx lungh fapv zuqc hnamv dorngx mingh, mbuo ndortv nzauc gorn cai mbuo gomv jienv nyei fai, la'fapv torngv zuqc nyei fai. Accidentally dingx laaih, mv duqv liepc hnyouv muoqv zuqc dingx laaih. Yiem naaiv Lugaa Sou, Luke chapter 15, verse 8 to 10, zuqc jangx mangc gorngv, maaih dauh auv, maaih dauh m'sieqv dorn, mbuo mv gorngv auv, mbuo gorngv maaih dauh m'sieqv dorn. Maaih dauh m'sieqv dorn ninh maaih 10 norm nduov zinh. Liuz maaih norm hnoi ninh mbuo duqv ninh muoqv zuqc hnamv dorngx ndortv hnamv dorngx mbuo mv hiuv. Ging-Sou ninh mv gorngv muonc, mv baac muoqv naaiv sou baac beiv hnangv, muoqv ndortv dingx laaih mingh lorz mv buatc. Weic haaix diuc zinh nyei jaaix, maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Mbuo gorngv taux gorngv ninh lorz, ninh lorz mv buatc, lorz mv buatc, lorz mv buatc, lorz mv buatc. Hiuv duqv nyaanh naaic jaaix haic. Hnangv gorngv mbuo naaiv benx gorngv zinh naaic, jiem-zinh, mbuo mv hiuv duqv jaax-zinh longx haic naaiv. Ninh lorz mv buatc ninh hnangv naaiv zoux, Sipv nduqc norm hnangv sipv baac, yie mv gunv ninh aqv. Diuh hnoi yie ganh lorz fai? Guangc mv oix zuqc guangc ziangh hoc yie mv oix lorz ninh fai? Do you think this woman lost one coin? She has 10 of them, but one is lost. You think, oh, forget about it. She say, oh, only one, it doesn't matter to me. I find a different one or go earn a different one. This one, forget about it. You think she said, she think like that? This coin is very important for the wedding. Wedding usage in Israel's country that time, that's very important for the woman to have this. Otherwise, she might have no wedding if she lost one of these, not enough. Hnangv nor ninh mbuo longc nyungc ga'naaiv naaiv zoux cing-jaa ziouc nor zuqc maaih nzoih daaih. Hnangv gorngv dingx laaih nor, yie maiv zoux cing-jaa, weic zuqc ninh mv goux aqv. Lomh hnamv zinh goux mv duqv nor, meih hnangv naaic goux duqv hmuangv doic, mv bun zoux cing-jaa haih benx duqv. Hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou aengx borqv mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, maaih dauh m'sieqv dorn, maaih 10 norm zinh, muov norm dingx laaih mi'aqv. Ninh hnangv nor zoux, ninh zuqc lorz, ninh hnangv nor lorz. Weic haaix diuc naaiv dauh m'sieqv dorn, dauh m'sieqv dorn ndongc naaic nyei longc jienv nduqc norm zinh hnangv? Why this coin is so important to this woman? Weic haaix diuc? Hnangv jaax yie gorngv nor, zinh nyaanh aqc duqv lorz gorngv fungc aqv. Aengx gorngv dingx laaih mingh lorz daaih, aengx dingx laaih mingh mv siou longx yaac dingc fiqv nyei. Aengx longc jienv jiex ninh mbuo nyei leiz zaangc maaih mv baac zuqc maaih zoux cing-jaa ziouc zuqc maaih mv norm zinh, maaih nyungc zinh. Okay, because this coin is very, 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 very valuable. For her important, especially wedding. For wedding time, they have to have this coin. So she have to have. If she doesn't have this, she lost it. Probably she can't even get married. That's why they have to have this coin. Weic haaix diuc naaiv dauh m'sieqv dorn kungx lorz yiem gu'nyuoz biauv hnangv, maiv lorz ga'nyiec maengx ziqc biauv? Ging-Sou ninh mv gorngv taux gorngv, m'sieqv ga'lauh mingh ziepv naaiv njoh hlen ziepv maengx, ninh mv gorngv taux gorngv naaic ga'hlen biauv hlen biauv-ndiev. How come she search for inside the house only? Why not outside of the house? Okay. Mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc ninh lorz kungx biauv. Ging-Sou hnangv ninh hnangv gorngv, aav dangh yie maanc gorngv taux norm dorngx. Ninh hnangv haaix nor lorz? How did she search for this? Ninh hnangv nor lorz. Maiv buatc. Ninh zorqv Ging-Sou ninh gorngv, ninh zorqv gaanv kuotv zunv la'fapv. Hnangv gorngv yietc norm zinh dorn nor, ndortv bieqc la'fapv lui nor duqv lorz. Hnangv yie mbuo nyei biauv nor, mv gunv zinh dorn naaiv, ziangh mbuoqc maaih ndortv baac lorz mv buatc, weic zuqc ga'naaiv blatc torqv haic nyei. Ziangh mbuoqc ziangh tov yie mbuo doz yie mbuo duqv lorz mv buatc yie mbuo nyei nor, hnangv nzengc zaux ndorqc deix. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn ninh lorz, ninh hnangv nor lorz, zorqv gaanv kuotv kuotv zunv la'fapv. Hnangv norm dorngx mv organize, hnangv dorngx mv yuonh, ninh zorqv an zunv nzengc mingh, maah, muonc nzengc mingh. Okay, how did she search for? She have to sweep all the houses, everything, garbage, trash, everything empty, all put together in make it organized. Ninh lorz zunv mbuo hnangv haaix nor, ninh putv, ninh lorz nyei jauv se hnangv nor. Ging-Sou baaux nzung jangx mbuo gorngv, zorqv gaanv kuotv zunv la'fapv lorz, lorz gau lorz buatc daaih. Ninh gorngv lorz buatc daaih, naaiv norm zinh se beiv taux haaix dauh. Lorz buatc daaih a'hneiv, gengh se a'hneiv daaih nzengc aqv. Nanv jienv mbuox ninh camv, yie buatc daaih loh, mba'hnoi wuov, norm zinh gorngv mbuox mbuo ih zanc buatc daaih. Ging-Sou ninh gorngv fih hnangv nyei se mueiz ninh gorngv, maiv daan dauh m'sieqv dorn a'hneiv, mbuo tin-dorngh Diex yiem gu'nguaaic wuov ninh yaac a'hneiv, jiu-baang nyei haaix dauh a'hneiv, haaix dauh se dongh norm zinh. Mbuo gorngv taux gorngv who all he is, who is, who all this coin is about. Haaix dauh? Norm zinh se beiv taux eix leiz se beiv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mbuo nyei sienx fim dingx laaih mi'aqv, mienh muoz-doic aac. This is about the Christian have a faith before. Now you lost your faith. Mienh muoz, meih nyei sienx fim dingx laaih mi'aqv, maiv duqv ninh guangc ndiev gaav da'jaax dorngx baeqc, guangc jiex buov njaih nyei dorngx baeqc, mv zuqc gorngv mbuo maiv guangc jiex baeqc, mv da'gaang baeqc. Mienh muoz-doic aac, jangx guangc da'jaax zorqv nduov meih nyei sienx fim guangc ndiev, meih mv jangx taux se benx hnangv nor baac fai? Mienh jiex buov gorngv mbuo zoux fai guangc jiex mingh zuqc gorngv njaih, zuqc gorngv guangc jiex mingh fai, mv baac gorngv mbiauz wuov laih zorqv nyei sienx fim nyei fai wuov miuv. Norm dorngx naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih jaax-zinh buatc sienx fim maaih longc jaax-zinh, longc jaax-zinh jaaix. Hnangv gorngv mbuo muoqv dingx laaih mingh haaix diuc ninh mv lorz ga'nyiec ziepc biauv, weic zuqc mbuo sienx Yesu mi'aqv, mbuo buatc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo jiex nduov leiz, mbuo daaih leiz-baaix dorngh hnoi-hnoi daaih, zoux gorngv mbuo sin zaangc sueih ga'naaiv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim dingx laaih mi'aqv. Norm dorngx naaiv mienh mbuo longc jienv nyei oc. Caux fai hnangv gorngv meih muoqv sienx fim dingx laaih mi'aqv hnangv nor, meih hnyouv zuqc hiuv duqv gorngv meih lorz maiv zuqc lorz, meih jiez gorn haaix dauh tengx meih lorz, maiv haaix dauh lorz, maiv haaix dauh cuotv nyei wuov naaic tengx meih lorz, heuc jienv mingh maiv maeqv yungh, hnangv heuc yungh mv zeiz. Ninh weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ba'ziouv ganh zuqc lorz, meih nyei sienx fim dingx laaih meih ganh zuqc lorz, yie nyei sienx fim dingx laaih ganh zuqc lorz. Yie hiuv duqv zuqc puotv zunv nyei fapv ninh maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv bun yie, yie mauv zinh mauv nyaanh, hienx nyei jauv maaih ziex nyungc, gorngv-baeqc jauv maaih nzunc, yie zuqc lorz gaax mv deix jauv, yie hnamv dorh organize nzengc daaih puotv zunv dapv fapv mbuoqc domh zorqv guaax mingh. Mbuo haih lorz duqv buatc mbuo nyei sienx fim, haih lorz duqv buatc mbuo nyei zinh. Hnangv gorngv deix la'fapv nyei ndui nyei gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, maaih nzunc deix ga'naaiv buangv nzengc gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nqorngv-famv gu'nyuoz nor, sienx fim yaac lorz mv buatc. Da'hnangv daaih m'sieqv dorn nor lorz mv buatc norm zinh. Jaa-ndaangc nor lorz buatc zuqc puotv zunv nzengc, siou zunv nzengc daaih lorz buatc daaih. Mbuo mienh muoz-doic, norm dorngx ndortv zuqc haaix dauh, ndortv zuqc mbuo ganh. Dauh dauh zuqc mienh buonc ndongc naaiv. Mangc gaax mbuo ndortv, mbuo nyei sienx fim ndortv haaix norm dorngx. Mbuo zuqc cuotv zunv la'fapv, jiez gorn organize, jiez gorn zoux yietv zoux nyeic daaih mangc mbuo taux lorz duqv buatc. Maaih deix mbuo ganh lorz, mv baac mbuo ganh nyei sienx fim mbuo zuqc maaih mienh tengx jienv mangc. Mienh buatc camv nyei, mv baac mienh mv gorngv, maaih deix mienh muoz-doic aac, buatc meih mv namx, meih mv oix daaih zoux leiz-baaix, mv oix gapv zunv doic, oix guangc leiz-baaix dorngh. Mienh buatc nyei mienh mv mbuox meih, O, meih naaic sienx fim ndortv nzengc meih loh. Mienh mv gorngv, Daaih zoux leiz-baaix maah, meih naaic guangc meih lauh haic. Mienh yaac mv gorngv. Mbuo mienh naaiv mv nangc oix gorngv deix jauv. Mv baac mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo ndortv haaix norm dorngx nyei aqv. Maiv haaix dauh hiuv mbuo ganh gauh longx jiex mbuo ganh. Nobody know yourself better yourself. Hnangv nor mienh muoz-doic, norm zinh se about, this question about the Christian used to be have a faith. It come to the church all the time. And then finally never show up, or you just want to be apart, get out, depart from the church. This is about your faith, very valuable for Christian. If you don't have faith, you cannot be agree. You don't have agreement with God, say, I believe you. And then if you don't have agreement with God, that means you are not a part of God. Okay, nzunc naaiv mbuo jiex mingh mbuo gorngv taux norm dorngx. Jangx jienv oc, norm zinh se mbuo jiu-baang doic, mbuo ganh sienx Yesu mingh jiex liuz leiz benx jiu-baang daaih lauh aqv. Mv nzunc longc jienv caux mbuo ganh loh. This is very important for us. Mienh muoz-doic, dorn faix dingx laaih, baac baaux oix bun ganh dingx laaih. The younger son lost, wanted to be lost. Yie mbuo maaih i dauh dorn, mbuo maaih camv dauh dorn, jang yie mbuo gu'nguaaz-fun wuov dauh zoux dorn maaih jiex yangh, mv baac hnamv daaih ninh se mv bun ninh dingx laaih duqv. Mienh muoz-doic aac, mv dauh dorn naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv oc. Hnangv gorngv mbuo fu'jueiv dingx laaih mbuo yaac nzauh nyei. Haaix dauh yaac dingx laaih nzauh, hnangv jaax gorngv nor, mv dauh yaac gorngv taux deix dorn. Mv deix Ging-Sou yaac borqv jienv mingh gorngv taux gorngv Ging-Sou gorngv, maaih dauh m'jangc dorn, maaih i dauh dorn. Maaih norm hnoi nor, mv dauh ong naaiv muangx daaih butv zoih. Ging-Sou mbuo mangc ninh mv gorngv taux butv zoih, mv baac ninh mbuo mangc naaiv Ging-Sou ninh gorngv mv dauh mienh naaiv butv zoih, mv butv zoih, mv baac ninh gorngv taux gorngv, Ging-Sou mv gorngv muonc gorngv maaih i dauh dorn, maaih norm hnoi ninh nyei dorn-faix gorngv mbuox ninh nyei die, Die aac, meih nyei ga'naaiv nduov wuov oix paaiv daaih bun yie zoux nyei jaax dorngx bun yie wuov bun yie. Yie ganh cuotv daaih hnamv taux hnangv gorngv ninh oix nduov oix gorngv cuotv joux waac naaic, ninh, yie hnamv daaih ninh yangh bieqc yangh cuotv nyei, yangh bieqc yangh cuotv hnamv ziex hnoi nyei aqv. Mbuo mienh nyei, mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh mv nangc maaih nyei eix leiz, mbuo wong zaangc mienh janx nor, ninh gorngv living will, fai jangx gorngv มรดกสืบทอดจากบรรพบุรุษ, ninh mbuo fiev jienv daaih wuov, ninh mbuo zuqc fiev jienv gorngv, ong-naaic nyei dorn naaiv ninh yie bun yietc gouv, bun norm cie, bun norm haaix nyungc, fai bun biauv, fai maaih ziangh sou nyei aqv. Mv baac I^saa^laa^en nyei ziangh hoc mv baac maaih nyei, ninh mbuo gorngv taux gorngv, o, mv dauh dorn-faix duqv gauh zuqc dien dorn-hlo, duqv gauh camv dorn saan zuqc duqv gauh zuqc fai haaix nor gorngv jienv. Liuz mv dauh dorn naaiv, yie hnamv daaih mbuo ganh zorqv daaih hnamv daaih beiv taux ih jaax nor, m'zing nyanc nduangv ndouv zinh ditv zuqc deix fai haaix nor mv hiuv. Cuotv mingh zoux, zoux cietv zoux betv, zoux ziangh diuh nyei aqv. Se gorngv mv longc nyei aqv, se gorngv waaic nzengc. Mv dauh dorn-faix ninh oix longc ninh nyaanh aqv. Hnangv gorngv fiev nyei leiz, fiev leiz nyei mienh naaic, mbuo paaiv jaax-zinh jaax-dorngx naaic, gorngv cuotv mingh mv baac die mv daic naaic, mbuo yaac mv haih dorh mingh maaic. Die mv gaengh daic nor, jaax-zinh jaax-dorngx mbuo yaac mv gaengh horpc zorqv mingh wuov lorz. Mv baac eix leiz gorngv taux gorngv mv dauh dorn naaiv, dorn-faix naaiv, mangc buatc, mbuo mienh waac gorngv, buatc mv duqv ninh die oix daic nziouv nyei aqv, oix bun ninh die daic mi'aqv, ninh se daaih haih duqv mv deix jaax-zinh jaax-dorngx aqv. Jai gorngv weic haaix diuc ninh yangh mingh yangh daaih, gorngv cuotv nzuih wuov, benx zuqc ninh haiz hnamv zuqc haiz dauh ong maiv daic dangh aqv. Maiv dauh ong daic naaiv, yie nziex duqv mv deix ga'naaiv duqv haic aqv. Naaiv die maiv daic ziangh ndaauv nyei, loz-hopv duqv mv hopv yietc nzunc, mv kaeqv yietc nzunc aqv, maaih daaih mv hungh hec zuov duqv aqv. Lomh biauv mv butv nor, maaih cie mv bieqc nor, maaih daaih mv hungh hec daic aqv, kouv nyei aqv. Zuqc mingh nduov gorngv aqv, gorngv zaqc mv gorngv nor, zuov lauh mv duqv nyei aqv. Ninh se mangc weic zuqc haaix diuc? Ninh mangc piex ninh die nyei jaax-zinh mi'aqv mv nzunc aqv. Zeiz nyei saah? Mangc piex ninh die jaax-zinh, mangc taux ninh die nyei nduov yiem nyei jorngx dorngx horpc zuqc bun daic mv daic, ninh mv oix mv maaih mueiz yiem ninh nyei hmien, yiem ninh nyei hnyouv aqv. So this son, the Bible say that Jesus told a story. The man had two sons, the older one and the younger one. The younger one want to get the one part that his father, they call, share estate. Or before the father died, they have a living will. Back in Israel or right now, it's the same thing. But before you can get your part, you have to wait for your parent die first. So that means living will can be affected. But this young man cannot wait anymore. I believe that this young man, before he say something, he asking for his part. He might walk back and forth, think about it. He want to get it right away, but his father is still alive. He can't get it for sale right away. So that's why finally he made a decision. He went to his dad and said, "Dad, I want to get my part. I want you to give it to me. Even you still alive, I want to have it, give it to me. I need it now." I don't know. We don't know. Nobody know. Maybe he's addicted to the gamble, or maybe he's a drug addicted man. We don't know. So he want to get his part. His father said, "Okay, you want to have it?" Why he had asking for before his dad died? Because he can tell, he see that his dad is not in his heart anymore. It's no value for him. So even he die or not die, it's the same thing. The same in his feeling, his dad is already died, already dead. Yiem ninh nyei nqorngv-famv hnangv naaic, ninh die naaic daic maiv mueiz lorqc, yie zorqv yie buonc daaih longc aqv, longc maiv baac hnangv nor baac. Hnangv nor ninh nyei wuov dauh dorn daaih mingh lorz ninh buonc nyei nyaanh, bun jienv. Daaih gorngv duqv nyei lorqc, duqv aqv, dorh jienv mingh mi'aqv. Dorh jienv cuotv mingh ziangh hoc mbuo hnangv nor, mbuo hiuv duqv yaac cuotv mingh ziangh hoc ninh mingh zaaux zinh zaaux nyaanh mbuo mangc. Mbuo baaux nzung sou gorngv longc nzengc nyaanh, zien ninh gorngv zaaux nzengc nyaanh. Hnangv gorngv longc hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv longc maaih jaax-zinh mbuo longc nyungc important hnangv. Zaaux naaic gorngv longc nzengc mingh, hnangv zaaux da'buoz hnyangx jienv muangx hopv diuv jienv nquin nquin nyei. Hopv diuv mi'aqv maengx gamble ndamv, dapv machine qau qau, zorqv dapv dangh nzengc, dapv nzueic gorngv nqamv mi'aqv, dapv nzueic gorngv nqamv, dapv nzengc, dapv nzengc mi'aqv, maiv nzuonx kouv mi'aqv. Naaic gaax eix weic gorngv, die se beiv taux haaix dauh, dorn se beiv taux haaix dauh? Who is the father and the son about? Die se beiv taux Zaangc Diex, Tin-Hungh. The Father is our Heavenly Father, the God. The Son is about who? We, not us right now. For those who lost faith, jangx wuov lost coin. Mbuo sienx Yesu nyei dongh mv dauh dorn, mv dauh die se Tin-Hungh aqv, Zaangc Diex. Dorn se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh daaih leiz-baaix dorngh benx member, benx nyungc mienh muoz-doic, sienx jiu-baang doic mi'aqv. Zoux gau mbuo nyei nqorngv-famv buatc Tin-Hungh maiv lamh mbuo maiv mueiz aqv. Tin-Hungh maiv mueiz aqv, yiem fai mv yiem yaac zoux mv cuotv hnangv ninh die nor, hnangv dauh fu'jueiv buatc ninh die nor, maiv haih eix leiz yiem ninh maengc zeiv aqv. Zorqv nyei buonc bun jienv yiem nyorngh, maiv yiem leiz-baaix dorngh yie biaux. Mbuo leiz-baaix dorngh maiv bun baac ninh ganh guangc ninh ganh biaux cuotv mi'aqv. Hnangv nor daaih jiez gorn yie gorngv taux gorngv baac baac oix bun ganh dingx laaih. Mv zeiz gorngv sin zaangc dingx laaih, mv baac ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei jorm hnyouv nyei jauv baac baac oix dingx laaih leih jiu-baang doic cuotv mingh, mv juangc jiu-baang doic aqv. Mv nyungc naaiv mbuo ganh oix bun ganh dingx laaih. Hiuv duqv gorngv dingx laaih nyei, mv baac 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 oix bun ganh dingx laaih. Mv zeiz oix longc gorngv baac baac baac, duqv baac baac. Weic haaix diuc dorn oix die bun ninh nyei nduov zinh nyaanh? Hnangv dorn hnangv haaix nor mangc taux ninh nyei die oix ninh die? Mbuo mangc jangx mbuo gorngv mi'aqv oc. Buatc ninh die maiv zinh, nduov maiv mueiz aqv, maiv jaax zinh aqv, maiv lamh longc aqv. Mbuo hnangv mbuo ndortv siec fim ziouc buatc Tin-Hungh, buatc Ziouv Yesu Singx Lingh maiv mueiz yiem mbuo maengc zeiv aqv. Buatc dieh nyungc gauh longc jienv jiex, mbuo guangc aqv. Mbuo mingh zoux dieh nyungc aqv. Dongh wuov maaih eix leiz bun mbuo nyungc, mbuo guangc jienv nyungc, ninh mbuo lorz nyungc aqv. Pursue, jangx gorngv. So when you lost your faith in the church, unto the God, you see God is no meaning for you anymore, no value. You want to get out from there. I say, "Oh, forget about God, forget about church. I go do myself, do my own business." Cuotv mi'aqv. Mv dauh mienh lunx mienh, mv dauh mienh, mv dauh dorn cuotv mi'aqv. Cuotv mi'aqv ziangh hoc buangh zuqc doh naanc yiem nqa'haav hingv, dongh ninh nzuonx ziangh hoc, nduov waac haaix diuc, weic haaix diuc die maiv paaiv mienh mingh lorz ninh nyei dorn nzuonx? How come the father did not send the people to go after him? Die hiuv duqv dorn doh naanc nyei fai? Hiuv nyei. Weic haaix diuc die mv bun mienh mingh lorz? Weic zuqc Tin-Hungh zeix lungh ndiev nyungc-nyungc naaiv bun baamh mienh gauh lengc jeiv jiex. Bun baamh mienh ganh haih make decision, bun mbuo ganh hnamv, oix zoux longx fai oix zoux waaic yiem mbuo ganh hnamv. Tin-Hungh mv aapv. Hnangv nor daaih maaih mienh sienx Yesu, Tin-Hungh mv aapv sienx Yesu mienh sienx ninh. Yiem mienh gauh sienx, sienx mv sienx laac baac, Tin-Hungh ninh mv aapv mienh. God did not force people to believe him or to love him. That's why that the father did not send the people go after the son. The father know the son is suffer. Hiuv nyei, zuqc binc ninh ganh cuotv mingh doh naanc hnangv jangx yaac cong baac nzung gorngv, Orv mienh, mingh taux jiem jauv nor aqv. Da'diuh nzung da'hnangv nor gorngv yaac bun ninh mienh mingh taux jiem jauv. Mv daic nyei hnoi cuotv daaih nzuonx daic liuz, ziouc weic haaix diuc Ging-Sou yiem naaiv Hipv^lu Sou 6 zaang Hipv^lu 4 yiemc lorz 6 yiemc ninh gorngv taux gorngv, dongh zipv liuz Tin-Hungh nyei mueiz, hiuv duqv Tin-Hungh nyei oix fim, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc yiem ninh maengc zeiv liuz, ninh gengh oix biaux cuotv mingh nor, mv maaih haaix nyungc eix leiz haih dorh, mv maaih haaix dauh maaih buatc zeic haih mingh dorh diuv ninh nzuonx, cuotv liuz ninh ganh oix da'nqaang nzuonx hnangv. Zeiz nyei saah? Ging-Sou ninh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou oc, Hebrew chapter 6, verse 4 to 6. It talk about whoever that used to be a Christian and they found the love of Jesus, but they want to get away from this. No one can bring him back unless himself they want to bring him back, himself back. Hnangv nor, mv yiemc Ging-Sou hnangv nor, die samx mv fungx, mv daaih mv fungx cuotv mingh, cuotv mingh lorz dauh dorn. Zuqc binc ninh ganh mingh, yiem mingh daic baac naang baac mingh aqv, bungx norm muangx jienv mangc gaax, haaix zanc ninh nzuonx fai maiv nzuonx. Mv baac die hnyouv maiv heh mienh muoz-doic aqv. Die zueiz jienv zuov jienv, haaix zanc zueiz jienv, yie ganh lorqc zuov hnangv zueiz jienv, haaix jangx don hnangv nyei nor, zueiz jienv ngorc jienv, ngorc jienv mangc yie za'kuv, za'kuv. Da'hnangv nor nyei aqv. Zoux gorngv maaih norm hnangv buatc dorn da'kengv buatc lui feix fuiv mingh nyei ziangh hoc, nyei maa mbuo lorqc gorngv yie mbuo maaih dauh muoz-doic naaiv mingh nyei ziangh hoc, zorqv gu'nguaaz fun horpc zueiz jienv ndaangc zor jienv lui leiz nyaanh qaqv qaqv geh jienv maaz mborqv jienv njiec njiec mingh nzuonx maengx zorqv wuov la'hepc normh beu jienv gu'nguaaz nzuonx. Sin feix feiv nyei, la'houc jaiv maaic nzengc, ndouv nzengc zinh feix feiv la'maah, maah geh zorqv mienh dorh mingh geh div nzengc, gu'nguaaz zorqv ndouv la'hepc wuov normh nzangv beu jienv nzuonx hnangv. Da'hnangv nor nzuonx ziouc zieqv butv naaiv dorn nzuonx gaeqv nzuonx korv-lienh haic. Die zieqv naaiv haaix dauh orv naaic nziex, mv maaih biauv mienh mangc longx ov, naaic baac dengh jauv hnangv nor naaic hiuv duqv nyei dorn niaa, daaih tiux jienv mingh caux qam jienv, a'hneiv gorx zom jienv ninh dorn zungv siangx. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mv dauh dorn ninh mingh gorngv buangh zuqc doh naanc zaaux nzengc zinh nyaanh mv maaih. Zuqc mingh nyanc dopc kuv, nyanc dopc, zouv dopc bun nyanc aqv. Uix dungz, tengx mienh uix dungz. Mv dauh dorn gorngv buangh zuqc dongh huaang dongh ngorc liemh maiv ga'naaiv nyanc aqv, maiv dorngx yiem aqv, zuqc mingh tengx mienh tov dungz siaaux, ndamv dungz siaaux bun dungz nyanc, baac dopc naaiv zorqv daaih nyanc aqv. Mv baac yaac mienh mv bun nyanc, nyanc dangh lo dungz maiv nyanc aqv. Ninh mbuo mienh zuqc mv oix aqv, zuqc mv duqv mv bun ninh nyanc aqv, bun dungz nyanc hnangv. Ninh zuqc hnamv nzuonx aqv. Die mv mingh lorz, mv baac ninh ganh zuqc hnamv nzuonx, Ei, nyei die naaic, maaih nouh, maaih nouh gauv nouh beiz, se gorngv taux gorngv maaih zoux gong mienh camv nyei, gong mienh camv nyei. Ninh mbuo nyanc lov zengc wuov deix corc wuov, oix mbuo nyanc lov zengc wuov deix corc orv camv gau. Maaih pizza nyanc lov corc ndui-ndui, maiv mienh nyanc lov haaix nyungc hnamv gorngv ih zanc aqv. Yie da'naaiv ngorc gorngv fungx dangh mangc ga'daic daaih loz nyei, dongh ziaux naaic zungv mbuo cingx ndaangc mbuo zungv mv muoqv taux, ih zanc zorqv zuqc nyanc nor, muangx daaih mv dongh loz hnamv nzuonx aqv. Laengz nzuonx aqv, nzuonx nyei ziouc houc ninh mv gorngv daaih, Yie nzuonx lorqc, nzuonx daaih zungx nyunv gaamh mbeix mbeix bieqc daaih zorqv nyei ga'naaiv bun yie koiv gaengh bun yie bieqc mingh maiv haih nor gorngv nzuonx. Ninh zuqc Janx-Taiv, Janx-Meigaa waac gorngv humble. Mbuo mienh gorngv hiaaz suonc njiec ga'ganh nyei hnyouv njiec daaih, ถ่อมตัว njiec daaih, hnamv taux สารภาพ, hnamv taux nyiemc zuiz nyei jauv gorngv, Ei, yie zuqc hnangv nor gorngv ni, zuqc hnyouv dongh m'zing cuotv daaih wuom-mueic bun nyei die mangc jienv fai ni? Nyiemv jienv nzuonx daaih lorz nyei die ni, yie hnangv nor se daaih bun nyei die korv-lienh nyei duqv. Hnangv nor gorngv, mv baac yiem ninh hnyouv gu'nyuoz, deeply yiem ninh hnyouv gu'nyuoz ninh hnamv gorngv, Yie gengh mv guix yiem mv nzunc naaiv. Da'yietv ninh hnamv taux zinh ndaangc yie buatc nyei die maiv mueiz yiem yie hnyouv maengc zeiv. Liuz ih zanc yie zuqc nzuonx lorz ninh aqv. Yie daaih wuov doh naanc jiex ndaangc mi'aqv. So this son, he went out, he spent all the money, and then he be a worker for the pig farm. He feed the pig. He want to eat that food for the pig, but nobody let him eat because if he eat it, feed doesn't have enough. So they don't let him eat. He think about back and so, "My father have a worker, the servant, have a lot of food to eat and left over on the table. How come I'm the son of the father, how come I have to come here starving to death? I gotta go home. Why I have to stay here for what?" So he went back. But before he went back, he thinking about, he planning in his heart, say, "What should I supposed to talk to my dad? How the first word?" He had to thinking about, "I have to humble myself down and then talk to my dad. I apologize for him." So ninh nzuonx biauv, nzuonx mingh ziouc ninh die buatc ninh die zipv duqv ninh daaih, mienh muoz-doic. Mv nzuonx mbuo gorngv gaax, dorn nzuonx taux biauv nyei ziangh hoc, die hnangv haaix nor zipv ninh nyei dorn, how father welcome son home. Hnangv nor, yie buatc aqv, O, jiex la'hopv nzuonx lov nzuonx, jatv daic hnangv lov mv nzuonx mingh gau, fei-fei nzuonx mangc gaax daic sin mv nzaaux, o, mbuo zingh haaix nyungc fai, mv nzuonx se gau biei nziouv buangv, nduov zeiv buangv nzuonx sai, heh, mv daaih nzuonx biauv heh haic fai? No. When the father waiting for son, the son come back. He recognize the son, say, "Oh, that's my son." He's love his son so much. He's patient. He went up there, "Oh, my son." He welcome his son back. He not say, "Oh, yeah, I'm happy that you come back. Oh, my God, look at that, see? It look like a homeless, you know, like a bum walking like that." He did not think like that. He thinks, "Oh, my son, I love my son, no matter how you look like." Liuz, mbuo mangc, eix leiz beiv taux haaix nyungc? What are the meaning of this parable about? Gorngv taux mv dauh nyei jauv nyei eix leiz gorngv taux haaix nyungc? Mv dauh diuh gouv naaiv. Lui nzuonx daaih biauv nyei die yie buatc dorn, o, dorn aac, gaax lui fei-fei nyei, yungz jaiv guangc mv deix mingh. Ging-Sou gorngv jaiv guangc mv baac mbuo zuqc gorngv ninh, mbuo maiv haaix dauh zorqv siang-lui bun ninh dorn zuqv jienv ndapv loz-lui maiv haaix dauh zoux ni oc. Zorqv loz-lui jaiv guangc mingh, zorqv siang-lui zuqv jienv, nyungc mbuo nyei nouh nzunc zorqv lui daaih bun ninh zuqv jienv, zuqv saax gunv lui haic bun lui duqv, zuqv jienv, bun lui zuqv jienv. Liuz, gorngv heuc nor, mbuo zorqv mbu'ndongx nzaeng daaih bun ninh dangh jienv. Aav dangh mbuo mangc gorngv daaih eix leiz gorngv mbu'ndongx nzaeng nyungc. Liuz, bun heh ninh daaih jienv mingh gorngv maiv heh daaih fai daaih. Naaiv Ging-Sou gorngv sandal, sandal naaiv heh wuov heh cunx, heh ndaeqv hnangv lorqc. Ziex naaiv daaih zorqv heh daaih jienv, bun heh daaih jienv, daaih jienv heh. Zungv daix dangh wuov jipv junc jiex dauh yaauc jiex dauh wuov, daaih ziqv barbecue daaih bun ninh mbuo lomh nzoih ih muonz naaiv nyanc barbecue sueih lorz mbenc zipv dauh dorn nzuonx biauv aqv. Ok, nzaaih mbuo gorngv taux gorngv dorn hlo se haaix dauh? Dorn hlo se haaix dauh? Who is the older son? Ok, mbuo, I want to go back, explain bun mbuo mangc taux gorngv haaix dauh, mv deix ga'naaiv naaiv maaih hnyouv eix leiz bun mbuo taux mbuo. Bun lui ndaauv zuqv jienv maaih hnyouv eix leiz. Mbuo se ga'naaiv zorqv lui jaiv nqoi mbuo haiz hnangv nor, juangv ga'ndaangc mv ndaangc nor gorngv zeiv. Juangv zuqc maiv mienh maiv ga'naaiv maiv protection bun mbuo sin zaangc. So the dress or the shirt, the one our father gave it to our son, that means the protection from the father. Because the father loved the son. He be out there for a long time. He have no shirt anymore, all drawn out, all worn out. So protection, give the son warm. Bun ninh dorn zuqv nyei jorm nyei, kuh yiem nyei, weic zuqc ninh dorn nzuonx, ninh a'hneiv zipv ninh dorn nzuonx daaih. Protection nyei jauv se Tin-Hungh nzuonx daaih biauv, Tin-Hungh oix guangc mbuo zuiz. Tin-Hungh oix goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, goux jienv mbuo nyei sin-sei, bun mbuo jiex youh nyei yiem wuov Tin-Hungh nza'hmien. God is to protect the lost son. We are used to be a lost son, but now we come back. We got this, we got God's protection. So God welcome us. Da'nyeic diuc, bun buoz-ndoqv nzaeng dangh jienv. What's the ring for? Buoz-ndoqv nzaeng se beiv taux gorngv bun อำนาจ, bun สิทธิ, mbuo mienh waac gorngv bun maaih leiz, Janx-Meigaa waac gorngv the right. Bun mbuo mingh wuov ziangh hoc ninh guangc nzengc mi'aqv, mv deix ninh mv funx longc jienv aqv. Liuz wuov daic se benx hnangv nor baac yie mv gunv aqv, mv baac ninh jangx taux deix jauv ninh nzuonx biauv, Tin-Hungh bun buoz-ndoqv nzaeng dangh jienv. Mbuo buatc hungh diex naaic, maaih norm buoz-ndoqv nzaeng dangh jienv, Janx-Kaeqv hungh diex, Janx-Taiv hungh diex baac ninh mbuo oix bun wuov authorize haaix dauh nor, ninh mbuo zorqv norm gaax mborqv an jienv wuov, zorqv norm, mienh yie buatc norm gaax nor, mienh gueic taux ndau mingh, weic zuqc norm gaax naaiv hungh diex nyei gaax nyei aqv. Mv fih hnangv wuov dauh die bun norm buoz-ndoqv nzaeng wuov dauh dorn dangh jienv sung faaux bun yie mangc gorngv yangh naaiv jiex wuov dauh dorn naaiv, ninh aengx benx nzunc nyei dorn mi'aqv. So the ring, the meaning is you have the right, you have the power, be back to the, like a normal, become the son of the father again. You have the right to come back, and then you become a son of the God. You are the daughter of the God. So you got a ring now in your, you don't see it, but in your spirit, in your heart, you have a ring. God give you authority. Ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih jienv norm buoz-ndoqv nzaeng yiem jienv mbuo nyei mingh hnyouv gu'nyuoz. Haaix dauh mv duqv hutv guangc oc. Dangh jienv. Liuz da'faam diuc ninh gorngv taux gorngv number three, bun heh ninh daapc jienv, sandal or shoes. Bun Nike mbuo mv hiuv duqv lorqc mv baac mingh oix zuqc daapc jienv heh mingh gorngv nzuonx biauv maiv heh daapc mbuo mv hiuv. Weic haaix diuc, what's the meaning of this sandal? Eix leiz gorngv taux haaix nyungc laengc heh naaiv? Eix leiz se gorngv bun nyei dorn nzuonx daaih ih hnoi zoux jienv nduov nyei dorn aqv, maaih leiz yiem naaiv nduov nyei nza'hmien benx nyei dorn-jueiv, benx nyei naamh nyouz mi'aqv. Ninh oix zuqc souv jienv Okay, stand firm, be strong, walk, not just go like this, sit right there. But now you become a Christian again. You come back to God's house. You be strong man. Walk like a man, like my son. Stand firm. Nobody pushing you around. You can't fall. Walk forward, not backward. Bun ninh souv wuonv, mv gunv ninh nyei dorn jiex daaih Janx-Taiv waac gorngv ชีวิตล้มเหลวบัดซบ. Joux waac gorngv doqc jiex gorngv ชีวิตมันบัดซบ, gorngv waaic nzengc, la'hopv waaic nzengc aqv, zinc jiex, jomc taux ndoqv mi'aqv, waaic taux ndoqv mi'aqv. Mv baac ih zanc da'gaang nzuonx daaih, ninh maaih sin yiem naaiv jiex ih hnoi zipv Tin-Hungh nyei leiz daaih, yie bun leiz ninh, ninh souv wuonv nyei nza'hmien. No matter how bad he was, he spent all the money, he looked down his dad, he went out do some a lot of bad thing, hang out with a bad friend, but now he come back be a Christian. He have to stand firm in God, before God, not in before the Father. That God is welcome us. Liuz, ga'ndiev gorngv daix ngongh junc dorn mbenc hnaangx bun ninh dorn nyanc zipv duqv naaiv longx, haaix diuh zipv nzuonx. Mbuo nor nzuonx daaih mangc naaiv pizza mbuo nyorqv nyanc, nyanc mv nyanc baac fai? Nor, naaiv ninh nyei zipv nzuonx gauh celebrate, welcome home. Ninh gorngv nyei dorn dingx laaih mi'aqv, ih zanc ninh aengx nzuonx daaih, mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo oix yietc liuz dingx laaih fai baac baac dingx laaih ninh mv nzuonx, se bieqc nyanc duqv siaaux baac, nyanc hnyouv yaac baac fai? Mienh muoz-doic, hnangv gorngv mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh dingx laaih nor, mbuo baac baac dingx laaih mingh lauh nor mbuo nzuonx aqv. If you know yourself, you're lost. You're lost by purpose. You want to be a lost. So come back. Now you're not lost in your physical body, but your soul is lost. Your spirit is lost. Come back. Come back to find our Father, our God Father, and then our church people, member. Welcome, like a father welcome the son back. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh dingx laaih mingh lauh aqv, da'gaang nzuonx aqv, nzuonx jiu-baang a'hneiv yaac zipv, Tin-Hungh yaac a'hneiv yaac zipv. Mv daan liemh ninh nyei angel wuov ninh nyei nduov fin-mienh yaac caux jienv a'hneiv zipv, mienh muoz-doic aac. Dorn hlo se beiv taux haaix dauh? Okay, now older son, not this very last one now. Dorn hlo se gorngv taux gorngv yiem leiz-baaix dorh gu'nyuoz zoux wuov dengv bieiv mienh, zunh doz mienh, elder, cingx daaih I^saa^laa^en Mienh gorngv yie mbuo zoux hlo jiex haaix dauh daaih fai yie mbuo mv duqv, yie mbuo decision yie mbuo ganh make nzengc. Haaix nyungc baac yie mbuo maiv qiemx zuqc mv deix jauv, yie mbuo maiv qiemx zuqc goiv hnyouv, maiv qiemx zuqc zoux hnyouv aqv. Yie mbuo maaih mengh dauh gorngv yie mbuo I^saa^laa^en Mienh da'yietv fingx Tin-Hungh ginv daaih. Yie mv qiemx zuqc goiv hnyouv, mv qiemx zuqc da'gaang lorz Tin-Hungh aqv. Naaiv nor eix leiz dongh naaiv, mbuo mv oix benx dauh dorn hlo mienh maiv maengx hmuangx nyei. Daaih doix naaic nyanc maaih orv citv barbecue kuv nyei, orv kuv haiz nyanc, nyanc mienh mienv nyei. Maiv qiemx zuqc nyei aqv. Mv maaih guangc zuiz nyei hnyouv. Naaiv se wuov da'nyeic mbuo dorn hlo, mbuo mv oix benx dorn hlo. Mbuo benx dorn-faix mv baac mbuo oix dorn-faix da'gaang nzuonx nyei dorn-faix. We don't want to be like an older son, the jealousy son. Don't want the no forgiveness son. But we want to be a lost son, but now we want to come back, not a lost forever. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi mienh muoz-doic jiex ziangh hoc camv. Thank you.